Men sing pelih bani granyam narka né sing ja dadi lén I Déwa Sumerta teka né. Iwaning kéné, wari solah tu kenapa dadi ksatria? Kéné jena solah nak dadi kesinatria. Wih. Nista tama yata tama huruf alias rata. Wéh, jak jelék engkén. Jelék kén jelék, solah to borang nista dama. Manfaat kok manfaat. Ngendi kita bawa raja-raja? Ah, kéné né, Merta, kéné, Merta. Ah, Merta. Dija awak maan pepelajahan né. Titiang ngojah, titiang ngojah, ampun tiang degi langsung impek. Wani tu kita maning merkanang jagat musuh. Saha? Wani tatanku kayu mati. Maka dia apa hidup kau? Mai napak-napak ka tanah Nusa bén sada jak aéng bening ngurek tangkahé. Pih, cara milu nang kuping. Ai, kénkén kal kenai jani. Sumerta. Waduh! Kénkén, kénkén, geranyam, kénkén. Wakwéh yata di kanang Sujata. Wéh, boleh. Sujata tan sida wang lebih di kanang. Wéh. Apa nyata? Jeg liu saja ngelah tutur, makuah. Wéh, seni nyiwi kanang. Kodiak mikal makan ya. Kénkén dija maan peplajahan kéto. Ulun tabeng wijang, jagat Semara Pura. Jumujug mara wonten di kanang Ratu. Sampun yata rumaksa ring angka. Wéh. Panglalaken di kanang sadu darma. Yata wipraya amancukaken jiwa pramananda. Apan kita sampun nlaraken di kanang. Anesti anluk anrakyana. Mangkana. Ulah ta. Dané maka tabeng wija jagat Semara Pura, teka mai ka umah cainé nak suba mula rumaksa kén angga. Nyai sing ada lén nglarang nyamatan aneluh anesti nranjana, to ngranang waké bani mai, alih anaké buka cai. Tan bebaos. Déwa Sumerti. Woi, Déwa Sumerta. Menawa kita natan ngurus sira yaya teki keteganya. Ha, mirip cai sing nawang yén di Geranyam. Oh, kita tengok kanan tengok orang. Jani beng-beng kuping cai kena dua orang. Apa nimitanian ulun? Wong laraken di kanang pangiwa. Nah, apa mawinan Gedé Geranyam nyalana madan pangiwa? Apa? Sira anyiwi panugrahan ri Paduka Betara Mertanang Dalem. Nah, né mapan bani nglaksanakene maan panugrahan Ida Betara Dalem. Pang madé nawang dé. Dé, kalau ngomong adin kita. Ya, wenang sira bakti ri linggih Ida Sang. Nah, pang nyembah, jadi Ida Betara Dalem. Wah! Yanana manusa wani manyi mrikanang jagat Nusa. Yén ada lantah dini jadma idup lekad dini di jagat Nusa, eh? Aku wenang sira Gedé Geranyam mamintanaken. Nang, Gedé Geranyam mintonin. Patut. Déwa Semeti. Eh, Déwa Semeta, Déwa Semeta. Apan kita wani-wani mrikanang jagat Nusa. Apan bani menyak batis di jagat Nusa, eh? Aku wenang sira Gedé Geranyam. Oh, kau salah. Nah, jani Jani bo papa kawisésan I Gedé Granyam. Menang Gedé Granyam masih kan Nah. Ya wali. Yan kita sayang ring urip. Yén Madé sayang kén urip, sayang kén keneh apa dong Madé? Urip kita. Héi, gaut, gaut, gaut. Woi. Kumapan satrin kaya mangkin. Leh, dah main deng jon bangké mai. Salah, salah, sira Gedé Granyam. Wah, mejakan kita sawiji. Nyalah matiang ukur Madé deh, mulih deh, mulih. Langsung lari di pasir. Waduh. Luir tani pempeng ni kankanan. Wéh, tegempeng kadi rasa kuping ningeh munyin Yai Granyam. Sakwéh tanding sujata. Anyiwi-nyiwi panurgan sira Hyang Betari Dalem makada. Wéh, teg liu, liu saja satuané misi ngorang maan panugrahan Ida Betari Dalem. Wéh. Iya, iya, mabener winian kadirin. Sira Hyang Betari ngadakaken sarwa maurip maluat ri kanang mercapada. Urip. Ya tegur ri panugrahanira loro mapangaran. Ana cetane lawan acetan. Ana purusa kelawan pradana. Suba karma kelawan asuba karma. Ida anglaraken asuba karma, yata ulun anglaraken suba karma. Mangke kadi ampun apa idapna? Ya. Mijilaken ikan mangkuna sakti. Yang lawan. Oleh meni alam tu. Mari kana samuda. Ulah kena. Nah, jani, Bo. Dewa Sumerta, preman. Ah, Dewa Sumerta, Dewa Sumerta. Wah, iwa kita ke utara. Yo, liu munyi masih. Loh, kenapa kau sehat sira Gedé Granyam? Ah, jani, Bo, apa kau sehat ni, Granyam? Ini orang tahu. Mari purwa, daksina, pascima, utara. Loh, kenapa sira Gedé Granyam? Boleh. Nyampe, nyampe. Mangkin sampun cihna kawisésan tadi. Terus, sampunan. Ah. Loh. Wes. Oh, mangkin alon-alon, sampun. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Loro. Siji. 15. Wapisanan Gurunda Tinumragya. Sira gedé ganjang macan mundur sekampung. Sang Hyang Candra Murti. Sisianku bersama. Mapan sampun sanya laksana. Loh, genep kulit jatuhan. Mangkana juga. Wah, ini kanang buta mancawarna. Loh, kena pamulihan kita maring mati. Bukan. Sira Rama Bapa Wipraya. Wali juga maring kanang kedatuan.